hari Minggu. Bagaimana kabarnya? Pasti semuanya baik, kan? Saya percaya dengan perlindungan Tuhan, walau keadaan apapun juga, Tuhan tetap menjaga dan melindungi kita. Hari ini kita bersiap untuk beribadah. Mari kita siapkan hati kita, pikiran kita, waktu kita, kita mau memuji menyembah nama Tuhan. Selamat beribadah semuanya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo ras kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas wari Minggu si sendah kita ielai oleh pendetata Pendeta Ratna Sembiring Runggun Pamulang nari, bage pe pertuata Pertua Raharja Sembiring. Kerna momonta banci kari sinin i bas WA Group GBKP Runggun Gading Serpong. Si jadi penekanen e me dung kenca kari kebaktin enda, ngerana kari majelis runggun i tengah-tengah runggunta kerna informasi perdalanen janji imanta bage pe rencana janji imanta tahun enda. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Siinget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras pebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban i bas kegeluhenta. Perpulungen asa bacina, mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 15, ayat 1 ras 2, siendeken ras sungkutenna. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalaken perbeben nggeluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Info kaso i bas wari Minggu enda ibuat i bas Johanes 1 ayat 14. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa. Erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal, Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1 ras si peteluken. kita paksana ngoge responsoria bagin si pemena. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelengi manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Sipeduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kerna undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah nabi enda kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigegehndu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur, la Kam nungkutken dirindu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 358, siendeken dua kali. Pengakun diri kerna kinilangusupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggengenta i bas ngikut Jesus i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng nggeluh. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi pergermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la nggit mereken kiniliten kami guna kiniulin teman kami, bagi Kam enggo mereken dirindu guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalap. Bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Labo kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta i bas nomor 222 ayat 1 ras si peteluken. ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbelas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Peridilah banta maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Ola nai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kita maka bersih bagi salju, aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo biring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan, i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta arah Kitab Ende-endenta nomor 301 ayat 1, 2, ras si peteluken. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 111 ayat 1 seh 10. Bagenda Kata Dibata. Pujilah Tuhan. Alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenNa. Andiko belinna perkara-kara si bahan Tuhan. Kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si nilakokenNa mulia dingen terpuji, kinibujurenNa tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenNa si mejin. Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa Ia tetap dingen bujur, kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur alu kebenaren. IpulahIna bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanen si tetap rasa badia dingen medolat me tuhu-tuhu Dibata. Benar-benar kepentaren e me erkemalangen man Tuhan, man kalak si erkemalangen man baNa iberekenNa kap pemeteh si mehuli, terpujilah Dibata seh rasa lalap. Si barenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Septuagesima enda ibuat i bas Lukas bindu 4, menaken 31 seh 37, iogiken kami secara tunggal, Nina bagenda kata Dibata. E maka sope sibegiken ras kita ertoto. Ipuji, isembah kami gelarNdu si badia, o Bapa. I bas minggu si pelimaken bulan si pemena tahun 2021 enda, radu ras kami muji gelarNdu si badia. Radu ras kami nembah mungkuk man baNdu, Bapa. Amin gia i bas paksa enda kami beribadah secara recording, tapi tek kami maka kehadirenndu la ibatasi oleh ruang, oleh waktu ras situasi. Tek kami, Kam hadir ras kami. Bapa, ate kami megiken sada bagin kerna kataNdu, mari Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah kataNdu e jadi gegeh, kataNdu e jadi pasu-pasu, sabap tek kami, Kam kap Dibata si erkuasa, maka Dibata si ndet sembah kami, Dibata si erdolat, Dibata si berwibawa, i bas Kam ngencalin kuasa. E maka anakNdu si dem alu keterbatasen, Kam si pengasup, gegeh Kesah Si Badia, i bas anakNdu nuriken kataNdu alu bage kami pe banci jadi pelaku kataNdu. Ngerana Kam, Bapa, kami enggo sikap megikenca. Arah Yesus Tuhan si tetap erkuasa, rebih genduari seh Maranata, reh kami mindo man baNdu. Haleluya. Amen. Lukas bindu 4 ayat 31, 37 nina bagenda sekalak sisetanen. Jenari ngincuah Yesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sabap Ia ngajar alu kuasa. I bas Rumah Pertoton e lit sekalak sisetanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadendu nin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Isergam Yesus setan ndai nina, "Sini, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setan e i lebe-lebe kalak si nterem, jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sinungkun-nungkunen, sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndai? Erdolat dingen erkuasa Ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Yesus nyebar ku belang-belang daerah enda. Bagenda kata Dibata si seh man banta. Shalom. Mejuah-juah man banta, salam sehat. Ya, salam tangguh i bas kita ndalani kegeluhen i bas 2021 enda. Senina ras turang, sada tema si seh man banta i bas minggu si pelimaken tahun 2021, si kataken Minggu Septuagesima enda, e me kap Yesus erdolat dingen erkuasa. Yesus berwibawa dan berkuasa. Tema kita enda tuhu-tuhu nuriken ise kin Yesus si nisembah kita e. E maka teringet kami paksa kami marenda kuliah, lit sekalak dosen kami, ia pe sekalak kemah Dibata pandita. Dan dosen kami enda sangat disegani, sangat dihormati, dan sangat dikagumi. Nandangi kami kerina para mahasiswa i bas paksa si e, bage pe kerina pegawai ras dosen. Erdandanken kai? Sebab dosen kami enda ndai sekalak dosen yang berwibawa. Kalakna sederhana, gaya bicarana tegas, tapi menyejukkan. Kehadirenna pe memotivasi. La ia melala ngerana, tapi kune ia ngajar, kune ia ngerana, kerina kami sinik, bahkan sora jarum e pe banci ibegiken. Begitulah bagaimana dia sebagai seorang dosen yang berwibawa iidah kami paksa si e. Yesus pe i bas khotbahta minggu enda nuduhken, memperlihatkan kewibawaan Yesus sebagai guru i bas ia ngajar i bas Rumah Pertoton. Kerina kalak takjub mendengar pengajarannya. Sebab pengajarannya penuh dengan kuasa. Ada wibawa ilahi di dalamnya. Kenca Yesus e itolak i bas Nasaret nari, Yesus tidak tinggal diam. Yesus tidak kecewa dan marah. Tetapi Yesus melanjutkan perjalanannya ke Kapernaum di daerah Galilea. Di Kapernaum, Yesus bertemu dengan banyak orang dan Dia diterima dengan baik. E maka Yesus mengajar di rumah ibadat. Ras penduduk di sana begitu antusias guna megiken pengajarenNa. Orang-orang Kapernaum takjub kai si ilakoken Yesus, kai si iajarken Yesus alu dem kewibawaan, penuh wibawa. Senina ras turang, roh jahat diusirNa alu kata-kata kuasa. Jadi ritual pengusiran setan merupakan peristiwa biasa i bas wilayah Palestina, bage pe i bas bagian Timur Tengah kuno ras daerah sekitarnya. Orang-orang Kapernaum i jenda ndai siidah takjub. Orang-orang Kapernaum heran akan apa yang dilakukan Yesus. Ajaran Yesus sungguh mengagumkan karena penuh wibawa dan membebaskan orang dari belenggu kuasa kegelapan, kuasa setan, kuasa iblis. Kekelengen Tuhan, Yesus sungguh berbeda ibandingken ras guru-guru lainnya. Sabap guru umumna mengajar erdandanken skill si lit i bas ia, karena pengetahuan. Bahkan sering membebani orang lain dengan berbagai macam hal. Me bage, biasana adi guru sekolah ngaku enda PR, enda tugas, enda si harus iselesaiken paper-paper, si erbanca melala tugas si harus idungi. Tapi Yesus mengajar dengan penuh kuasa. Yang tadi kita penuh beban, yang tadi kita penuh pergumulan, yang tadi kita dikuasai oleh kegelapan, tapi Yesus mengajar membebaskan. Yesus mengajar memerdekakan dari beban, dari pergumulan, dari masalah yang sedang dihadapi. E maka ibenaken i bas ayat 33, i bas rumah pertoton e lit sekalak si setan. Sering sekali kita berpikir, saudaraku, bahwa rumah ibadah itu hanya menjadi tempat untuk beribadah, bersekutu, mempelajari Taurat, menyembah, memuji Tuhan, membakar perkorban persembahan atau memberi persembahan. Dan semua itu adalah bersifat ritual. Pemahaman seperti ini sangat mempersempit hakikat rumah ibadah atau hakikat gereja itu sendiri. Ternyata di zaman Yesus, bahkan ada orang kerasukan setan datang beribadah ke rumah Bait Allah. Kalak si setanen pe reh nge ke rumah pertoton, ula kan siakap alih kerina ke rumah pertoton e, ya. Si setanen pe reh kang i, artinya memang rumah ibadat seharusnya tempat perjumpaan berbagai macam orang dengan segala pergumulan, segala permasalahan, segala problematik yang sedang dihadapi dan mau bertemu dan mau datang kepada Yesus. Enda ia si idah positifnya. Jadi kehadiran orang kerasukan setan di rumah ibadat itu mengantar ia pada pembebasan yang sangat berarti. Kenapa? Karena dia diselamatkan. Karena dia dibebaskan dari belenggu kuasa-kuasa kegelapan yang selama ini menghimpit, yang selama ini benar-benar menguasai kehidupannya. Si la ia bebas ngelakoken kai pe. Janah kuasa kegelapan ndai menghimpit dia, sehingga dia menjadi orang yang tertekan dan menjadi orang di bawah daripada kuasa kemerdekaan. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka sinen ka i bas kalak setan, serko ia alu megang sorana nina. Ya, betapa si setan adi kap sangana teneng kapndu kerina megiken kata Dibata, serko kapndu ia. Jadi adi sinen i jenda betapa bahwa orang ini menjadi problem saat kehadiran dia di rumah ibadah. I bas ia seh ko ndai, paksa kap kita rende, me kita terganggu. Dan orang lain menjadi terganggu. Dan ia sendiri tersiksa karena tidak tahan dengan kuasa kemahakuasaan Yesus. Alu wibawa kuasa Yesus e, kemahakuasaan Yesus e, erbahanca kalak si setan ndai lanai ngasup. Lanai ia sabar atau pe ikataken tuhu-tuhu, lanai ia ngasup. Jadi, e maka ikataken i jenda persoalan ini harus diselesaikan. Janah untuk menyelesaikannya, dia butuh Yesus. Dia butuh Yesus. Harus menerima Yesus. E maka sekalipun setan iblis labo ia erngena ate kehadiran Yesus, tapi orang-orang Kapernaum menyukai kehadiran Yesus. Ya, kalak si setan ndai labo atena jumpa ras Yesus. Labo atena meriah jumpa ras Yesus. Tapi kalak Kapernaum ndai meriah karena jumpa ras Yesus. E maka iblis pe lanai lit inganna i je. Tidak mendapat tempat. Jadi, adi sinen i jenda, jangan dikira setan itu hanya ada di gentayangan, di kegelapan. Ya, jangan kita kira setan itu, iblis itu hanya gentayangan ataupun di mana-mana, ataupun bisa katakan di mall. Tetapi juga, setan itu juga hadir di rumah ibadah. Dia juga hadir. E maka ikataken i jenda ayat 34, "Oh, man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah peneken kami? Kueteh ise Kam, Kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Ya, luar biasa. "Oh, man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret?" Ya, ada tiga yang dikatakannya, "Reh Kam guna meneken kami. Kueteh ise Kam." Jadi, setan kepeken enda pe merasa tidak nyaman, merasa tidak sejahtera. Yesus hadir di rumah ibadah yang selama ini di mana setan itu nyaman di dalamnya. Ya, tapi saat Yesus hadir, mereka menjadi terusir. Mereka menjadi terusir. Setan pe tandaina Yesus, je kap luar biasana. Me bage, "Kueteh ise Kam, me Kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Setan pe tandaina Yesus. E maka adi kalak Kristen la tandaina Yesus man mama. Me bage. Setan tandaina Yesus, tapi kalak Kristen la tandaina Yesus enda perlu man kemamana. Jadi jelas Yesus di sini dikenal oleh setan. Dan setan itu sangat paham siapa Yesus. Walaupun sering mereka ke rumah ibadat, mengenal akrab dengan Tuhan, kelebihan baik, alam, dan saleh, suci, ataupun sekali-kali, tetapi di sini kita lihat, kai nina Yesus, sekali setan tetap setan. Sekali pe setan enda menyelinap, memakai bulu domba, namun serigala tetap mencari mangsa-mangsa domba. E maka lit istilah serigala berbulu domba. Ke rumah e, ke rumah ibadah e, ia, bagi nabi. Memang bage. Tapi munafik, muka nabi, pikiran diabolos. Muka nabi, pikiran setan. Muka nabi, pikiran jahat. Ise nge sekalenda kudongken te. Ke rumah ibadat nge ya. E maka pernah kesaksian kami, sanga pengakun kiniteken ningen cinder jemaat. E maka kundul ningen. Enggo kedaram anak Permata ndai. Kepeken, enggo kiam sekalak diberu. La mejingkat diberu ndai, bamana tasna ras handphonena. Me setanen ka nge, maka kakndu kalak pengakun kiniteken je kakndu babana tas kalak ndai ras dompet ndai. Sangana cinder kita jemaat, me tading kerina lokasi berpedak ke kakndu dompet tanda handphone tanda. Hanya hitungan detik. Ate kami ngatakenca itu zaman now, ya, zaman sekarang itu terjadi. E maka kekelengen Tuhan arah perenungenta sekali enda, bahwa Yesus tidak terkecoh. Sekalipun dia baik, sekalipun dia bisa dikatakan mukanya nabi, tetapi di sini Yesus tidak terkecoh oleh tipu daya iblis. Dan iblis menghardik, menyuruh setan itu keluar, sehingga setan tidak berkutik. "Ndaratlah i bas ia nari. Keluar!" E maka adi man setan ula kataken, "Udah ya, keluar ya," la bage. Labo ia ndarat, weh, sekali. Harus dengan hare. Ah, dalam nama Yesus. Namun kita kalak Protestan enda labo ka cakap nyaman bage. Tapi arah perenungen enda jelas, dia keluarlah daripada. Wibawa, i je wibawa Yesus e, kemahakuasaan Yesus itu nyata di dalam. Jadi kekelengen Tuhan, tentu i bas si enda ndai, kesaksian si ilakoken Yesus melala kalak Kapernaum takjub dan heran ras peristiwa enda gempar. Otoritas kewibawaan Yesus akan dinyatakan. Kune manusia mengizinkan Yesus bertindak. Ketika otoritas Yesus bekerja dengan leluasa dan disertai dengan kesediaan kita menerimanya, i je terjadi suatu perubahan yang memuliakan dan juga menyelamatkan kegeluhenta. Jadi, adi siaplikasiken Kata Dibata e, hidup kita pada saat ini bisa dikatakan zaman digital, me bage, zaman IT. Jadi, banci kataken mon tanpa sisadari bahwa gadget enda ndai sangat berarti kalau kita bijak mempergunakannya. Tapi gadget enda pe banci ermanca e kam jadi setan man banta. Harusna kita tunduh, lanai ka kita tunduh, tentong nina ka ise kami e teta. Tentong nina ka enggo ka jam 2 ise kami. Ermanca pagi-pagi lanai kita banci medak, enggo naik tensita. Me jadi setan kami, ermanca kita lanai setan. E maka gadget enda sangat luar biasa kegunaannya sepanjang kam ras aku bijak makeken. Dia tetap mempunyai arti kalau kita bisa bijak. Tapi dia bisa menjadi setan bagi kita karena dia sudah memperalat kita, menguasai kita, sehingga kita menjadi sakit ataupun lemah oleh karena. E maka melala gadget enda ndai erbahanca kita enda pe jadi setan. CLBK nina cinta lama bersemi kembali, arah gadget kam, arah FB. Merenda kam mantan-mantan, tetapi arah FB enda, arah gadget enda mulai CLBK me berarti cinta lama bersemi kembali. Setan ini katakan, "Diam! Mantan-mantan keluar dalam nama Yesus, aku punya pasangan yang sesungguhnya, yang sudah diberkati Tuhan." Harus kita berani mengatakan. Ula ka kita merenda bagenda terus. Ija uruk daholi ni kakak kam tahu betul ija uruk daholi. Jangan lagi, karena apa? Itu semua adalah kuasa-kuasa kegelapan, kuasa-kuasa setan. Jadi kekelengen Tuhan, tentu i zaman modern enda yang serba luar biasa enda, mari kita makaikan semua supaya kita tidak terjerumus pada penyembahan-penyembahan, kepercayaan yang tidak jelas lagi imannya, sehingga kita dirasuki, sehingga kita dikuasai yang bisa merasuk kehidupan kita. E maka mari kita mengandalkan kemahakuasaan Tuhan si la terbatas. Mari kita membuka diri kita kepada Yesus yang berkuasa. Si talangi pusuh peratenta, tetap kita erkiniteken kepada-Nya, sehingga kita akan bebas dari segala bentuk setan, dari segala bentuk kuasa, dari segala bentuk iblis yang menekan kita. Adi sibandingken arah Mazmur 111 si menjadi pengogenta, kuga penemani Dibata. Bagaimana penyertaan Allah yang sempurna i bas sejarah kegeluhen bangsa Israel. Allah banyak sekali melakukan perbuatan-perbuatan ajaib i tengah-tengah perdalanan bangsana si ndarat i taneh Mesir nari menuju ku bas taneh Kanaan, si dem alu dadih ras tembuni, susu dan madu. Begitulah berkat Tuhan. Dalam kehidupan kita juga banyak sekali perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib yang dapat kita rasakan. Bagaimana kita dibebaskan dari berbagai masalah, dari berbagai pergumulan, dari berbagai hidup. Sekalipun sudah 1 tahun kita mengalami COVID, kam ras aku mejuah-juah denga, banci denga kita man, banci denga kita memuji Tuhan, banci denga kita melakukan banyak kegiatan. La kin e penemani ringan pemasu-masu Tuhan bas geluhta. Bage pe bas invocatio, Allah telah menjadi manusia dan ada di antara kita manusia. Jadi kekelengen Tuhan ngatakan, maka ikataken ndai i bas Johanes, ya, i bas Johanes 1, i bas invokasiota ndai ayat 14. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Jadi, enda nuduhken bahwa tuhu-tuhu Allah itu telah menjadi manusia. Dan Dia bersama dengan kita. Maka, i bas situasi pandemi enda pe, ula kita mbiar. Allah tetap ada bersama kita. Allah selalu hadir dalam hidup kita. Yang sesuai dengan tema Natal kita tahun lalu, Immanuel. Kemarin, hari ini, sampai Maranatha. Harus iimani ras iaminken. Maka sikataken Immanuel, Yesus tetap hadir bas geluhku. Amin. Harus kita aminkan dalam hidup kita. Jadi senina ras turang, tentu arah kema si seh man banta, Yesus erdolat dingen erkuasa. Yesus berwibawa dan berkuasa. Kita mungkin sangat merindukan ada suatu pemulihan dalam hidup pribadi kita. Ada pemulihan dalam hidup keluarga kita. Mungkin selama ini serasa menekan, ya, menghimpit, membelenggu hidup kita. Atau mungkin ada kuasa lain yang sedang mengintimidasi kehidupan pribadi kita, kehidupan keluarga kita, kehidupan masa muda kita, kehidupan anak-anak kita. Jangan hadapi sendiri. Saudaraku, ula alaken sisada. Ada Yesus. Ya, ada Yesus dengan otoritasnya, si ngasup membebaskan, yang sanggup menyelamatkan kita dari semua itu. Maka bagian kita adalah mari kita datang kepada Yesus yang berkuasa. Amin. Saudara dan saya, mari kita datang kepada Dia. Dan mari kita membuka diri Dia. Datang pun kita ke gereja, kalau kita nggak buka diri kita, nggak ada artinya buka diri kita. Katakan, "Mari masuk, mari masuk. Masuk hatiku, ya Yesus." Ya, supaya Yesus juga masuk. Dan mengizinkan supaya Yesus juga menghardik, ya, segala belenggu, menghardik semua yang menekan, yang selama ini mengintimidasi, yang selama ini membelenggu kita. Biarkan, izinkan Yesus, sehingga kita bisa menjadi anak-anak Yesus yang merdeka, anak-anak Yesus yang bebas, anak-anak Yesus yang benar-benar kita menjadi anak Yesus yang bebas, merdeka dari belenggu, dari kuasa setan, dari kuasa iblis. E maka sikataken, Yesusku e tetap luar biasa erdolat dingen erkuasa. Yesusku berwibawa dan berkuasa. E maka sikataken, sungguh aku bangga punya Allah seperti Engkau. Karena kemahakuasaan Allah tidak hanya pada zaman penciptaan, tidak hanya pada zaman Yesus, tapi sampai pada zaman Roh Kudus dan Maranatha, Dia tetap berkuasa kemarin, hari ini, sampai Maranatha. Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari siakuken kinitekenta. E maka siucapken pengakun kiniteken enda alu jelas ras tegas. Ninta dage, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh kundul si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentah Pontius Pilatus, dipatuken ku kayu persilang, mate, jinari, kubur, nusur ku doni kematen, petelukaliken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erbeluh man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari enggo kami ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita nehken persembahen. I bas kita nehken persembahen man Dibata, si jadi palas ibuat i bas Roma 12 nina bagenda, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Sanga kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 366, bait si pemena ras si peduaken ipandu song leader ras organis. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahen bage pe ertoto syafaat. Mari ras kita ertoto. Ipuji isembah kami gelarNdu si badia, o Bapa, sabap i bas minggu enda enggo banci radu ras kami kerina beribadah, amin gia secara recording. Tapi tek kal kami, Kam tetap hadir, nemani ras masu-masu kami i ja pa pe kami ringan, mungkin i rumah kami nari pe. Sabap tergejap, Bapa, pengkawali dingen lias ate Tuhan labo nadingken kami. Ertoto kami, i ja Bapa kami ngataken bujur persembahen si enggo ipepulung kami. Mari Bapa pasu-pasu dingen ituahi Kam. Persembahen enda pe banci pakeken guna operasional pelayanan tengah gereja, terlebih i bas pebelangken kinirajan Tuhan. Pasu-pasuNdu kesehaten kami, pasu-pasuNdu pendahin ras usaha kami, gelah pasu-pasu Tuhan pe tetap simpar maler man kami, terlebih kesehaten kami pe tetap ipeliharaken Kam, gelah arah pendahin kami pe gejapken kami, regegekna kami ngasup mereken man baNdu. Ertoto kami, Bapa, i ja kerna pelaksanaan janji iman i bas tahun 2021 enda. Tuhan, mari pasu-pasuNdu kerina kami ngawan-ngawan perpulungenNdu. Sabap enda enggo jadi program kami i bas tahun enda. Terlebih i ja arah janji iman enda, ate kami ipakeken kami guna sewa ruko kami, bage pe operasional pelayanan i tengah gereja, Tuhan. Tek kal kami, Kam kap Dibata si dem alu kinibayaken. I bas Dibata kerina la lit si metahat, tapi tek kami, Bapa, adi arah pasu-pasuNdu pendahin kami, maka kami pe banci nehken janji iman kami. E maka ajari kami, Bapa, gelah bagi si lit pasu-pasu si ialoken kami, ipersembahken kami, alu bage pe banci kami terus gejapken uga perkuah ate Tuhan i bas geluh kami. E maka totoken kami, baik badan pekerja Majelis Runggun, pertua diaken kami, rikut pe ras nora naras pasu-pasuNdu kerina serayan enda, bage pe pandita runggun kami ras keluargana, gelah arah kai si pelayanan si sehkenna pe, Bapa, ate kami Kam tetap ermulia. Bage pe pengurus kategorial, pengurus PJJ, mari sampati Kam, Bapa, gelah banci kami radu ras bergandengan tangan guna mensuksesken pelayanan, terlebih janji iman enda. E maka siiah-iahen kami, saling memotivasi kami, gelah arah janji iman enda pe tek kal kami, maka sitik pe ipersembahken kami adi Tuhan si masu-masusa enda jadi mbelin gunana guna pelayanan i tengah gerejaNdu. Endesken kami ku bas tan Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, kerna rencana Bapa. I ja i bas minggu si reh, e me kap tanggal 7 Februari, i ja ate kami, ibadah kami ilaksanaken kami secara live streaming. Tuhan, mindo kami pasu-pasuNdu. Kesiapen ras persiapen daripada seksi ibadah, bage pe tim digital, bage pe kerina si terkait, Tuhan. Pasu-pasuNdu, baik kekelengen kami si ipercayaken Kam mengoperasionalkan alat-alat si lit enda, Bapa. Sabap tek kami arah situasi COVID-19 enda ibabaindu kami, gelah kami pe semakin kreatif makeken teknologi informasi. Maka kami la italuken COVID enda, tapi ngasup kami berdame ras janah tetap arah digital enda pe banci kami beribadah secara live streaming. E maka pasu-pasundu kerina si terkait bapa anak-anakndu, arah talenta, arah kepentaren, arah pemeteh si lit, alu bage ibadah live streaming enda banci erdalan, janah Tuhan si mereken pasu-pasundu man kerina kami. Terlebih anak si nguda kami, Bapa. E me kap kekelengen kami Beni Sukatendel, ras kekelengen kami Hera Beru Sukatendel, paksa enda irawat i rumah sakit Ukrida, Bapa, erdandanken pandemi COVID-19. Tuhan, mari pasu-pasundu tambah. Pasu-pasundu kerina pendampingi si sehken dokter, terlebih bereken kam motivasi, maka kekelengen kami enda pe banci berdamai dengan situasi. Maka kuasandu belinen asangken pinakit, janah ia pe tek, maka di dalam nama Yesus dia pasti sembuh. Hati gembira itu juga menjadi obat. E maka, endesken kami duana kekelengen kami enda ku bas keleng ate Tuhan. Maka tek kami i bas waktu si lanai dekah, kekelengen kami enda pe banci mulih i rumah sakit nari erdandanken sehat arah pasu-pasu Tuhan. Bapa, bage pe kami kerina si enggo muat bage i bas ibadah Minggu 31 Januari enda, baik serayandu si mabai kami i bas liturgi, bage pe sebagai si naruh ras si erngomong, bage pe tim digital kami, pemusik kami, ras song leader kami, baik seksi ibadah, kerinana Bapa si ikut muat bage guna mensuksesken ibadah enda, pasu-pasundu, gelah arah peribadaten kami wari enda pe sura-sura kami sada ngenca, uga gelah Kam ermulia i bas kegeluhen kami. Adi kune kentisik si reh mulih kami, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas keleng atendu, pasu-pasu Tuhan tetap nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami, alu bage meriah ukur kami, malem ate kami jadi anak-anakndu. Enda me toto kami, Bapa, dengkehken kami, sebab kerina enda endesken kami i bas sada gelar Yesus Tuhan si tetap berkuasa. Haleluya. Amen. Senina ras turang, mari dage sibukui, siakhiri ibadahta i bas wari Minggu enda, Minggu Septuagesima enda, radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegehndu lit. Si peduaken bali ras si ndai e me kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Erpadan aku, o Tuhan, kukelengi me Kam, lebihen asangken kai pe si bage enda. Kukelengi me Kam, arah ngekelengi temanku manusia. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu kita ngendiken 256 Kitab Ende-enden ayat si pemena ras si peempatken, ipandu song leader ras organis. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiami, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi min kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma, maka kam anak-anak Dibata, janah alukenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. IkawaliNa kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena ateNa. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari dage sirenungken Kata Tuhan si enggo seh man banta i bas minggu erpagi-pagi enda, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng, Godung. Jadi, selamat wari Minggu man banta kerina. Ngawan perpulungen GBKP Runggun Kaniging Serpong. Jumpa ka kita i bas tanggal 7 Februari tahun 2021 alu live streaming. Salam sehat. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, baik kita si ras gereja enda, bage pe man bandu kerina kekelengen kami si mengikuti kebaktin i bas rumahta masing-masing nari. Sue ras momo si enggo ndai erseh i bas kebaktin minggu enda, maka kesempatan kami erbelas Majelis Runggun rikutken piga-piga informasi si berhubungen ras janji iman. Jadi, man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Gading Serpong, ngataken bujur kita man Tuhan, sebab Tuhan tetap ngarak-ngarak kita i bas kita ndalani pandemi COVID-19 i bas sada tahun enda. Puji Tuhan, banci silewati tahun 2020, amin pe alu melala perbeben si nihadapi kita, baik i tengah-tengah GBKP secara umum, bage pe i bas khususna GBKP Gading Serpong. I bas tahun enda, sue ras program si enggo ibahan runggunta, bage pe sue ras hasil sidang Majelis Runggun i bas minggu si lewat, maka enggo iprogramken i bas tahun enda kita mulihi erbahan janji iman. Janji iman enda kegunana emkap rikutken ras ise walu konta i bas bulan 3 ntah pe bulan Maret si reh enda kari enggo dung kontrakna janah harus ka siperpanjang. Tapi perpulungen Tuhan, sope lenga ibelasken kami kerna target ntah pe uga carana kita i bas janji iman enda, perlu emkap kami, iban kami lebe informasi ntah pe pengayasi kerna janji imanta i bas tahun 2019. Jadi, janji imanta i bas 2019 si ateta emkap guna mendukung dalam rangka pelaksanaan penggalangan dana secara klasis, enda sange itargetken 506.550.000. Janah i bas perdalanenna turang ras senina, rikutken lit perubahan-perubahan, lit ia si ngawan perpulungenta pe si enggo idilo Dibata, bage pe lit ngawanta si mulih ia ku kuta, bage pe lit ka ngawanta si tambahina janji imanna. Jadi, i bas target awal 506.550.000, enda berubah menjadi 503.550.000. Janah seh kipaksa gundari, i bas minggu si lewat, pertanggal 22 Januari 2021, enda pencapaianna sekitar 96,5%. Iulangi kami, 486.050.000. Jadi pencapaianna 96,5%. Puji Tuhan, i bas si enda. Enda tentu rikut kerna kerjasamanta, bage pe partisipasi i bas kita kerina perpulungen Tuhan. Janah si langa masuk buena 17.500.000 rupiah, enda i bas sektor kanan nari sekitar 11.500.000 rupiah, i bas sektor Betlehem 4 juta rupiah, janah lit i bas eksternal nari sada kalak. Jadi bagenda me ia, turang ras senina, i bas informasi kerna janji imanta si tahun 2019. E maka gundari seh kita ku rencana program janji iman tahun 2021 enda. Enda itargetken 250 juta. Jadi, kegunaan i bas janji iman enda emkap sewa kontrak rukonta selama 2 tahun, enda buena 190 juta rupiah, janah sisana 60 juta enda kari guna mendukung operasional kegiatan gerejanta, terkhusus i bas masa pandemi si bagenda rupana, artina guna multimedia enda pe cukup besar kari biayana, janah enggo iprogramken maka mulai tanggal 7 Februari 2021 enda kita berubah dari sistem kebaktian kita, sistem recording berubah menjadi live streaming. Enda, semoga rencana enda banci berhasil. Ertoto kita kerna si e. Turang ras senina, tentu guna ngelitken janji iman si 250 juta enda, rikut ras situasita pe enda sicicil kari selama 1 tahun. Jadi simulai kari bulan Februari, ras siakhiri kari tanggal 31 Januari 2022. Jadi adi siasumsiken, misalna jumlah KK-nta 64 KK kita, adi sibagiken, adi misalna kam ter 4 juta kita per KK, enda enggo dung dahinta enda. Bage me ia, tapi tentu i bas pelaksanaanna kari, dan sekali lebih 4 juta, lit ka kari ia kurang 4 juta. Enda sue ras kemampunta kari masing-masing perpulungen Tuhan. Janah perdalanenna kari, i bas janji iman enda kari, enggo kari isehken form janji iman ku kerina jemaat melalui pengepkep i Jetro masing-masing. Jadi, bagenda perpulungen Tuhan GBKP Gading Serpong, mari amin situasi pe gundari la bagi biasana, mari kita kerina mat bagin i bas kai enggo si iprogramken enda gelah pelayanen bage pe program-program si enggo ibahan gerejanta enda kari banci erdalan alu mehuli. Bagenda iakap kami i bas wari enda, ipeseh kami man banta kerina ngawan perpulungen, ertoto kita gelah kai enggo si rencanaken enda banci ipasu-pasu Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. I jenda kami kerina majelis runggun, rikut pe pendetanta, iakap kami mungkin banci itambahi pendeta, kai si ngunda iseh kami, mungkin tah lit kari kita pertua ntah diaken pe banci sitambahi. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tupung kita ngerana kerna persembahen, tentu menarik adi sinen uga kin nina Alkitab kerna persembahen. Khususna adi mulih kita ku Alkitab Perjanjian Lama, bahasa si ipake kerna persembahen e me kata karaf. Karaf berarti sahabat, berarti karib, berarti teman. Alu bage, tupung isuruh Dibata kita ersembah man baNa, e iperlakukenNa kita sebagai teman, sebagai sahabat, sebagai karibNa. Tentu enda sada keriahen. Alu bage, sitetapken dage bas ukurta bahwa kesempaten ersembah man Tuhan e sada keriahen kap, sebab iakui Dibata kita sebagai sahabatNa, sebagai temanNa. Alu bage dage, semangat kita, tek kita sebagai sahabat Tuhan, Tuhan ka si mencukupken i bas kita ersembah enda kerinana. Tuhan si masu-masu. Amin. Dengan kita si nambahisa, orang Tuhan. Dan kata keras. Jadi, sekali nari, bujur man banta kerina ngawan perpulungen, baik kita si lit bas gereja enda, baik kita si rumah. Tetap kita semangat, ras salam sehat.